Helen Evans ydw i. Busnes fi ydy Blod. A rwy'n dod o Llanfechell, Ynys Môn. Rydw i'n full-time mum, mae'r ferch fi yn 4 rwan, a rwy'n ista lawr un dydd a meddwl rydw i'n neud rhywbeth dda i dyfodol y teulu fi. Ac rwy wedi gweithio hefo blodau o blaen am 12 blwyddyn, a hefyd rydw i wedi cael degree mewn Fashion a Textiles o Manchester Polytechnic blwyddyn yn ôl, ac rwan rwy'n eisiau gwneud y dwy i gilydd rhywbeth newydd. A dwi ddim wedi gweld rhywbeth fel hyn o blaen, gweithio hefo'r blodau silk ac y textiles a pethau fel hyn, a gemwaith hefyd. Beth mae Blod yn neud, rydw i'n neud yr accessories i gyd i'r priodas. Rwy'n gallu neud y blodau silk ac hefyd y gemwaith ac accessories, coordinated accessories hefo bagiau i lawr i'r fascinators a hefyd y buttonholes. Rwy'n gallu neud bob peth os maen nhw'n eisio neud hefo lliwiau a theme y priodaeth. Hefyd rydw i'n gallu neud yr eglwys. Rwy'n gallu gweithio hefo blodau ffres. Rwy'n gallu bod i bob peth i gilydd i wneud diwrnod da i'r priodas. Nid dim ond priodas rwy'n gallu neud. Rwy'n gallu neud achlysur arbennig fel maen nhw'n mynd i asgot a eisiau rhywbeth fel fascinator i gwisgo. Mae gynno fi enghraifft yma o Rebecca. Mae hi'n gwisgo siôl hefo bag llaw sy'n cydweddu. A hefyd, mae yna fascinator. Rwy'n hoffi pethau fel hyn. Rwy'n hoffi rhywbeth sy'n cyfarbynnu fel rhywbeth naturol, ple, hefo'r metal, bead, Swarovski crystal. Rhywbeth gwahanol hefo lliwiau dramatic. Yn y dyfodol, hefo help o pobl fel Siop y Porth, rwy'n gobeithio rydw i'n mynd ddim ond ar Ynys Môn a lleol, rwy'n eisiau mynd, wel, y bed dim yn gwybod. Ond, wel, mae Laura Ashley wedi dechrau yn wneud printed headscarves yn te bach yn Cymru, ac mae pawb wedi clywed am Laura Ashley. A gobeithio un dydd mae pawb yn gwybod pwy 'di Blod.